Karbi Anglong Women Justice Forum Amina Office Asaya Hemalong Perangke Mai Kipa. Non malom kachethang plup Sree Mangal Akulat kangkir klakpen non ingpu thudanga jok hampangasong thurpak damsi ingkir nangji puke hangkataram dampen Puthot Arni International Women's Day Arni Catalona Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CM Jokta Chetongdu. Lasa porahut perangkia butung CM Dr. Tuliram Long Hangaphan perangkia hinpen karju Nisanjen Suarlo Sopen Kahuri Rapena Jok Hampangasong Pen Sree Mangal Akulat Ingkir Klaknang Jipupen Karbi Anglong Autonomous Council Pen Order Pilo Pangkir Klaklo Sita non koson pensi non bangso Sree Mangal Akulat Pangpulong Poplo Pu Karju Ahut CM perangkia tumathengno Klardak Pen Kethakdona Lam Puhendra Organization atum kulat ing habek nangji pu memorandum nang liki pibek atum si ing punangji pu kachuning ria teng pensi pang pulo pusi Dr. Tuliram Longhang ningjelo tangte alang lika ningje arjuikta lake kangku alama Aphuthak bangke nitum Karbi Anglong Autonomous Council pena complaint pilo lase suspension yelo piet pena fisita me kola hap nanggi puatum ni lipanang memorandum nang piatum si aku wang thulo je ni alang tum isi dia nang chahang lo lasi ni tum phan aku nang pang utoi lo kusi pulo lasi ni lipan la kang havek nanggi puatum asong atum pala asong tum ni lipan na chuni ria teng ben sini le ko hukum thubula Dr. Tuliram Longhang CM pen labang solam thi pherangkia tum angno kaning jalama Aphuthak charjulong si Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen Amina Office Asaya Hemalong Perangke Mai Phasi Lamklar Chipipon. Alang litum KAWJF Asong ahin pen Lamklar Kipike CM Dr. Tuliram Longhang along Sree Mangal Akulat ing punang popupen kachuning ridam chethek longle. Lapen Nisanjen Suarlo so Alamki klang tan pen Nisanjen along tangka chu entu detsi CM apan Sree Mangal Akulat pang punang ji pu chuning rita long le lapen puta long le pusi chethan pon. Lapen alang litum chethan pon nili tumasong apan nong nonang ke jotap tangka itilak so endet po akoy nang liki pia Aphuthak ningduk chepeklang si pinrem lopusi chethan lapen nili tum ke ingpu non ingkir non puta nili tum ki pupen le council atum lam nang kar juji lapukali athe council authority mate high power ke do Karbi Anglong Autonomous Council ke japon CM atum si jakong do chat pusi radang no lam the chepaklang pon Karbi Anglong Women Justice Forum pen organization do an lapen media do an aphanta lapuson kachi boktap kachi putot tede jia phansi chuning ripon pedo tangte alang litum pherangkia tum angno kaningje arju iksinang news report Karbi Anglong news channel bangke nili tuma bangta charjuno da kason si do atheni tumta khay phansi kaching hon binong lapen khay phansi tumta karja binong pina katwa asini duglo tum malong ni saphan bangke lason clear Lamklar da alam long le ko ke alang litum pirta bang pacetak de nan dia perlo nanti pula bang so memorandum dun tu non la malong ni satum le ki pila ni tu amen pa bong long chen ni tu ma photo pa bong long chen hala bang ke ahokali memorandum ke la bang ke ingkir nang ji pu ni tum ki pida ma memorandum alo la bang ke memorandum tali complain la pen ke hala photo pa bong long chen bang ke la bang ke ni tum ni sanjena pula ni punang ji pu tu ni dang photo ali la hala bangke nili tuma phana kira pa joini si tamtang emprek ke support ni tum Karbi Anglong e bono hot ke so ko joini la so puthana ke cheda to na porsi nili tum phan tap to bet pame kira pa bang phan ke akiru ke chupi dam nang ji ko ba pai bla pa ti pon pen ke de ka chuning ni da ma ko da photo hala bangke ni ko phana post bilo la sila bang so photo Aphuthak sa me lang ni tum ma thapa mi nangi polo ma leng news tum bangke ko pia photo ba ma ke adu pa mi nai polo sa me ni tum so tum han kena du depin ni tum a president non a secretary non tum hana du depin selang tum mangke news bonaya re la sila sona ba ke chokche themai Karbi hijan madu samai likhai kha ka ching hong jiti la so memorandum la son memorandum ke ni tum le ki kali inki nang di pu chokche memorandum ke ni tum le be kali kape song samai ko du tapi haso ho event postering ho samai ke si ben chai lo ta do bi tum ta do lasi nili tum pudi bangke song amen ta jong dak de lapen nitum ang bong asong kami ko mani chingki da hai nitum chingki ke pu nitum pudu re theri tum thegulong le same no bangke nili tum asong hoi da bangke nili tum asong men ke Lamklar ang chipi dun nili tum men ke kachuni rita ave riten ta ave barbeli ta ave nitum ben so putar tu CM han ko bole puning alang pan jong ganing tong puma ma tela son ninja tap de ning tong puma
CM alang kamatha alang kopine la tong bong kang kung kang sala tum sini dunde la ben komat pantong jong chipi sini dunde biniani chok non chok che non ta power mate jakong ke alang li si do bom lang la si alang li phani li tum chok chi putani tum pun e chok putani tum pun e sami alang li bang ke uwet pen asonte non itu mong bong che jong jok saje kono sami alang li kunani pen pi usik mitang tum han kirap aja kamatha sonta dota hai mine ni tum la bang chini tum de da do te tu manang kan de aku la sorang angkong ku ta le jingki nong le ni li tum hoi ban ni tum than thek the da do cha ta than thek da la si non ni li kui bang ke kar beng lo ra thang ke ham thang song hian bang ke che jong nang ne la pen media tum ska me la son nang tok pitong nang ne athima ra ta tum long ke ku pi ma message ke le hala si munit de munti po la ne ma thavek ko ne so la son bang ke claim pe de nang ki la pen itu ma kar beng lo tum councilor CM lo alang lista me kaning ji la dak le dam de dak hai lo mine sta me alang li ka ma tha bang ning je dak ka son te me sen ko ta non ma ke ham thang asong ko lo so a complain lo ke ni tum det li pi ka pu de ka pe kam ta do la ti ko ma phan tong jong ne la bang chi de lo de mang ta Pini Duar Bagori Lakhain Koira Drok Constituency APHLC President Mondor Singh Intipen Pherang Keme Kepa Pini All Duar Bagori Lakhain Koira Drok Constituency APHLC President Mondor Singh Intipen Pherang Keme Kepa Bangso Pherang Keme Kepa nang kokalam theke lapuhenlo Non Kechari Bomb BJP Sarkar atum ke claim ke chok che Aphuthak athima Non Kechari Bomb BJP Sarkar along CM Dr. Tuliram Ronghang Karbiang Longara Daphan Kachinek Kahulo si playing setlo athima kedam tang bes Karbiang Longalong APHLC Mas Rally ke padohut CM Dr. Tuliram Ronghang Police Army ke toidun pen sorlo phan areng ke pasu lapen hem kang sam ke pabeng asai ke claim lagi nili Duar Bagori APHLC atum pen condemn lo athima alangli inut CM chipusetle Karbia phan Kachinek Kahulo akam ke claim ke chokche Lapen isona bangke BJP Sarkar ke hemprek aphansi ke mang hemprek wan begji pule non puta wan thekthi lasi BJP Sarkar along CM Dr. Tuliram Ronghang do tikke hemprek ke wan thekthelo lasi rata thengno chethan dak non puta Duar Bagori APHLC meipu Mondor Singh Intipen jasemet ningjepon Lapen Karbiang Long pen MP kachetoidun MP Horen Singh beke aprangta hemprek nangji po joini si risim kang tang ke otlo Hemprek nangji pusi hele ki ot pen che songlo lesi puthot sarkar pen chingki chethan se rata thengno wang pen rata thengno lamchak chipilo ne hemprek wan bek po ne phan MP nang pa hainon pusi rata phan chobailo bangso pena jok rata tumke hemprek kang chirsi MP Horen Singh bia phan pa hailo sitaminon ke MP longlok aphit ke rata tuma phan alamchak chipi ne hemprek wan bek po alamchak cheteng ne den Lasinili tum Duar Bagori APHLC Asong pen Radaphan Clardak pen pachinilo MP Horen Singh beke hemprek wan thekthelo lasinangli tum non pen ke Horen Singh be nangke bai Alamki kroidun rinon Jongsi Karbiang Longara tum CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be alam jongsi kroidun bomlang lepute Karbiang Long ke kivier lokuta Duar Bagori APHLC meipu Mondor Singh Intipen jasemet Radaphan thanpon Lapen nilitum APHLC Asong aphan nang pahainon anke rata kimang ahemprek wan bek po ning thenon jongsi nilitum APHLC Asong atum jongsi wan thek thedat lepute arpu pen chingthan labji lasi nilitum aphan asat nang lang thaputa rata phan than pon to tangte pherang ke thengno kaning jialam arjusuna non council long tangka pathe piklo sitamet Karbiang long tangka wang pik ente Karbiang long non development ke krem nang litum along sitame iltum thedam long le forwe long poisa anta la tuwar krong pe poisa anta councilor source en la non kludung long son sitame non chiri to suri thong kep non khanda Karbiarar phan ki chong thui dam bank ke hoda ke solar project je Karbiarar phan isi mesen award side do jipu sitame kali hoda dakta khada ka khe ki sung ya tuwar phan se non council pen klem dam bomlo thikon da tak sedak kajirong long sitame Ethnic village sitame non bank ke Karbia tum dam chidam long le reporter tum ta chidam long le la dak ta ke jor de ne ko pilone la bank ke iltum thek dam long dak amal la ke media long te iltum ta thek dam ni li pa cho be alam kalilo la sinon himonto sitame asam long non dikhului pukuri puta jor de lo 100 crore pen thikson dak thak se Karbiang long ACM ta himonto long se ke charli don la se himonto pen Tuliram do tik bank ke
อาสามลงตะจิงทูเทการเบียงลงตะจิงทูเทละเป็นแค่กิจิงทูรีกาลิกิวิดูลอกเจละสิเนลิกิพูดำเจแบงแค่การเบียตุนนโลกเทคเซเรเซตุมตาอแบงพูตินตุมตาสิกสิดุลลัมกินิเยปิa political tum a party tum anta ninje ta pen social organization tum anta ninje sik sidul cipang tang nai pusame alam te ninje chok akam nang klem don dede la sinile tum non son so non nile tum bang trok atum hamren district jalong sidole nile tum APRC along ke klem asong ja poto setame hala tum setame adaya we pin pensi gel ke be nile tum APRC tum bang la ke kar biang long BJP mate tim karbiang long panil tum condemn lo la bangke kopi poloma pote areng ahuke so adaya we pin pen si solo tum setame pulis tum kang kon kajin so we pin pen si solo tum panta chok heng lo la si nil tum ipirsi long bangke la so hei pavio danang po bangke ni tum abang putin ali da long setame ni tum la so kimatha wi pen ipirsi long kisit song ke ni ingthir et pen se ke song la pen ke kipin dut pen se nir tum piniar ni ta si song bom la pen non rada tum nang chini don lo rada tum nang chini tu na jone se nil tum episode si long ke a meeting tin long se ta me nang ki pok dun bom lo se ta me BJP a song aton lom bang ke ki pok dun awe alang tu a munir hiyan se ki pok dun pu mane rada pan paklang bo la si non ele tum episode se panang ke phere jone se non kar biang long 144 CRPC nang ibita tim kar biang long to se nang kibi alang tu malong ele tum chalen je Song Kre Pho Chingrung Pet Pen Pini District Press Club of Karbianglong Asaya Hemalong Sree Mangal Akulat Aphuthak Pherangke me kipha Pini ni phaisir kep thereponing kansurihini rank koira ke tham District Press Club of Karbianglong Asaya Hemalong Karbianglong Song Kre Pho Chilang Pet Pen Pherangke me kipha ponso dakalam the lapuson henlo Dipu rong sopialong ihumakulat Sree Mangal asoponi sanjin pukachumatha Pierthea thak aron ri pen kachumatha otlangno mate sailangno swarlo sopen lamki kiklang Aphuthak Song do anching room si che song asai pedolo athe ke chok che sailangno ka choklem vek atoma phan sodak pen ing sainang ji la pen akulat ta ingker klak nang ji pupen che song dutlo la pen la son ka che song atoma phan ta rai ko masai khetum ing nang si hem kang samanta beng ponlo la sona pora hut song do an ka che song ahiring tangkringa jok trading license ing thanang ji pu che song lo bangso ka che song RDP ponsi Karbianglong Autonomous Council pen akulat ing hap cheklo Sita kopi ko son pen lo ne puthot akulat ing pudang theklong si chesong thulu ingkir klak vek nang ji pu ke hangkata rambo mahut International Women's Day katalon arni pherangke atum pen Karbianglong Autonomous Council CM aphan karju kopi ko son pen ajoksi Sree Mangal akulat kangpu mapu karju ke thakdun thuke kulat ingkir klak nang ji pu memorandum nang ki pivek atum wangsi puthot bangso kulat pangpu nang ji pu chuning rithu pedokoksi ingkir klak sita Puthot kangpu order pithu detlo pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pherangke atoma thengno pache thang plumlo laso pena jok non kopi ko son plangma nonang ton pen Pini District Press Club of Karbianglong Asaya Hemalong Songkre Phoche Pengsi LYDC KSA UYU KYDA la pen kaprek do anching room dungsi Puthot Sree Mangal akulat kangpu dang Aphuthak ako ingkir klak nang ji la pen Trading license ta ing thanpong nang ji pusi Pini Karbianglong Autonomous Council Asaya Hemalong Songkre Pho epeng vet chelang si Pini CM Dr. Tuliram Ronghang aphan memorandum pi jirdam la pen Songkre Pho pen memorandum along ke jongdam ke kulat ingkir vek nang ji pusi ke hang pedo Pini pherangke amelong pen birta pache thangke kulat ingkir vek nang ji la pen ingkir ke pulote sodak pen kache songasai deng pon vek ji pusi pherangke karju hut Songkre Pho pen lamthe thakpon labangso kache songke ingtonte pusi Pini birta pache thangpon lo pusi pherangke atum angno ningje pon tangte Songkre Pho pen kaninje arjuik sena News report Karbianglong News Channel san nabipo dulu bangke hala suhut bangke Dr. Mukul Kathar Secretary alangli si report by kasalam pulo lasi non occupy also report kasalam police report la aida dolo kusi pulo lasi non bangke ilito bangke in haptu nang ji pulo lasi non occupy akimi abang
akimi a report selang tu ko kusiku athe apra report ba ke adha organization tum kam pe masi request lo non ba ke claim nang nelo non ba ke nang nelo la patrik ko na la so case request ko masi la so inquiry ba ke bitu ko la so non ba ke la so non itum ba ke ka request tu ba ke la so dukkan ba ke ka habche je pa totally habche je pa sin to 15 organizations demand to law place to law igalasi to Dr. Tulirang Rohata na accept the loje alangli laso report ban ke alangli initiate the program to see like chaklu penangan organization to Asong to tangka join ko Alamki klang laso Aphuthak nangin nili tum laso information de long le lang pele through social media to live ban ke arjulong sika until and unless concrete evidence of se abi ulote nili tum madu organization banda nili tum jongdo jongsi Dr. Tulirang sir jongsi inquiry pen adokan boncheck posita me molaso dokan boncheck pen kapre gamen pen jongsi ala trading license ulai polong pen nangli tum hi bilo kutun la songe nili tum la 15 the organization da chekoi tum nili lo la kapre amen pen dosi mamela so tokan video prote house muni donam kopi bozela disanje to je na muni aporial mundo bola ka la simple la hai nang itu permanent si la Mangal Akulat ke habche nang je tante hab head pulote nang itu kopine subta ka chesong dem je kan kasi la ke nili tum kado beta chikin de ka chesong je ban ate a provision doko 1953 alone on the non-tribals trading license non-tribals from 1953 something la son do I law other section 9 law section 9 subsection 2 long the top do je non-tribals athai tum banda jongsi la tum scheduled tribe athai tum pan jongsi la tum exploitation la high claim bulote la tum banda trading license kan thanji pan a provision do so la so provision attain pen Sree Mangal Akulat trading license jongsi in khanthe bulote permanently in khanthe bulote la so ka song ke amete ke karbomila la bela associate Rongkhang block under Kopili self help group VO cluster Penpatir Piponsi stop child marriage Aphuthak rally ke pamanpon Nijang Karbianglong Rongkhang block under Kopili constituency arlo Kheroni Tharve hidi CLF asai hempen self help group VO cluster kedo anching room si stop child marriage Aphuthak rally ka paman non malom kache thangplup arta ki jumpen piso ke wan mate penan ke do tumfan raikom sai khitum ke nep kang nang do puwai phetseta Rongkhang block under self help group VO tumching room si pini Kheroni Tharve hidi CLF asai hempen police station an stop child marriage rally dengpon Lapen cluster VO pen kaningje ponatengke arta ki jum atumaphan mission awareness piponangji pusi berta ridunlong Kheroni pen kamsing dera Pin khabra sini dikumta sehe protum anke kingrum se reli nang kidolo Abangso rally kunana lo silan ini tum abangso reli ampothar CLF Kopli CLF office pen lapu thana Kheroni thana ano kedap la bangso child marriage pula nang tum kosona message lo kitikang tu la so bang ke non malom ke la somar tum aka jum hepen so ken bante penan kichupi la so do Aphuthak sini litun ke non bang ke la som ke nang nelo intonit nang po pusi ni litun bang ke awareness program me sablo la pensi really ke bang lo terok dok dia ante la ken tang atum hanan kopilon lo tu matha ke ken tang atum han an ke ni litum jung abang ki kudam ji ke dam tang lo non ke bang je bang ke nang nelo la son bang ke intonang po kujalo ken tang atum han bang ke litum thang ta chuwi thedet po mate bang la ajak tum masai khitum do hala tum bange ne bom ta ni di tum baning honduk dodon lo he la ken tang tum bang ke none dam tang jui lo mate mane pachiru thekelo mate hala tum hane padonang ma poreng rong ni pe padonang ma ni tum bang ma thadam jani chanjai do tang lo mate kasi non ke bang jian bang ke cerok tok pendosi la samai klem pon peda nang po na nali tu mang self help group pen po yalo mate NRLM pen lo Rongkhang block cluster mai kopti cluster lo nili mai kopti cluster lo president lo apu bai kopti cluster lo jivika sakhi lo premahan sipi kela puru hila BP lata jivika sakhi lo apu bai kopti sakhi lo bontirong pipi pare do olang lason thak thasi cadres tum dolo ang pare members tum dolo SG members